Шумбратадо вечкевикс ваныцят, эфирсэ интервью программась ды сонзэ ветицясь Александр Данильчев. Течи минь вастовинек Мордовия Республикань Пушкин лемсэ раськень ловнома кудосо. Программань инженек Орданьбуень Орозбие велень администрациянь прявтось Александр Аржаев. Шумбрачи, Александр Иванович! Шумбрачи! Содазь, понань кемень кевердемась те истямо тев, кона яви веленть лиятнестэ. Ёвтнеде, мейстэ весемесь ушодовсь ды косто састь лембе кемтне? Минек велесэ лембе понань кемнесэ кармасть кеверевмеде ламо сядодо икеле тесэ. Кода кортыть минек сыре ломантне, а сынест покштяст бабаст те жо кортасть, что косто-бути Сибирьстэ састь минек служицятне, ратниктне, и сынь тосо комсьвети ие служасть, и теде мейле тосо тонавтнесть, и туизь минек велев те ремесланть. Те вейке истямо легенда. Ули лия легенда, конась кортыть, что Сибирьстэ кить-бути сакшнось минек те таркатнес и минек велетнесэ тонавтсть ярмак лангс или мезе-бути лангс, вот минек эрицятнесэ кемень кевердеме. И секс минек велесь лия велетнеде явови сень коряс, тень коряс, что ламо иеть минек цёратне кевердить кемть. Но аволь ансяк велесэ, каждой ие, эрьва иенень сынь пурнавильть бригадас и туильть лия регионтнэва. Кист пачкодиль Байкал озера бокантень и север, север Кавказонть, Казахстанонть пеш районтнэнес. Вот. Ламо Оренбургонь, Башкирия, Ульяновскоень, то есть Волганть кувалма регионтнэнь ланга якасть велетнева. Кем кеверсть. Вот теньсэ минек велень эрицятне и велесь явови лия велетнеде. Понань кевень кевердемась, тевесь а шождатнестэ. Мейстэ сон ушодови? Те тевесь ушодови сеньсэ, што васня эрявить реветь кирдемс. Реветнень кирдемс, ванстомс аволь вейке ие. Мейле понанть нарамс, понанть ванькскавтомс, понанть чавомс. И теньсэ мейле пек трудоемкой те важодемась. И секс аволь эрьва велесэнть важодить истямо кемсэ. Ну, минек Орозбие велень ломантне теде отличаются ули истямо сынст роботань вечкицят, вот, а пелицят стака роботадо. Вот, секс сынь тенесэ весе и лиядсь те важодемась неть промыслатне минек велесэ. Он истя. Цёрать марто вейсэ важодить аватнеяк, кодамо тев сынь топавтыть? Важодить аволь ансяк аватнеяк, важодить эйкакштнеяк. Аватне сэвтнить и ванськавтыть понатнесэ, уштыть баня, чтобы псистэ, чтобы тосо кевердемс кемнень, уштыть каштомо, чтобы мейле костямс кемнень. Вот. Вейке цёрась ськамонзо тенес а кенери. Эйкакштне секень гуама лездыть аванстест, аваст марто тоже ванськавтыть понатнесэ. Те вейсэнь роботась и максы минек велень эрицятненень ну, паро доход. А мейсэ Орозбиень лембе кемтнень башка чист? Башка сеньсэ, что сынь кецэ теезь, аволь машинкасо. И сынст лезэст сеньсэ еще, что сынь лечить ормадо. Вот. Веренть седи якавтсызь сантнэва ломаненть. И секс ломанесь, чтобы больницява, аптекава илязо яка, илязо лечав, келембе кемть канднек иень перть и середиме тоня кармат. Сеедьстэ пшкалить омбо масторсто лембе кемень рамамодо ды кода сынст пачтятадо омбо масторов? Да, сеедьстэ. И ламо звонить минек администрация, ламо телефонга, ламо письмот сакшныть. Вот. И минь не весе телефонной звоноктнень, весе письмотнень администрациясь велень сёрмады эсест и явши велевасть кемень кевердицятнень ланга. Кемень кевердицятне кевердсызь неть кемнень, тусызь администрацияс, тусызь администрацияс, и минь сынст марто лездатанок, чтобы неть кемнень отправамс весе регионного, весе регионного, истят регион арась посылкасо отправамс. Минек истят регион арась, косто басавольть минек истят кемень заказт. И Якутия, и Камчатка, и Чукотка, и Сахалин, и Приморье, и Северный Кавказ, и Педуралье, Зауралье весе, и Архангельская, и Мурманская область, и ламо сакшныть, ламо жо сакшныть и Белоруссиясто, Украинасто, заявкат вот не лиятнень Эстониясто, Финляндиясто, Германиясто звонить, звонить, даже телефон звонить, но минек стака отправамс посылкасо лия омбо масторов. Сынь ёвтыть эсест раськест родняст минек тесэ Россиясо, и сынь тесэ Россиясо эйсэст ки поездтнэ, ки самолетсо не кемнесэ максыть раськест кувалма лия омбо масторов. А кодат стакачить печтить кевень кевердицятне? Стакачить, конечно, ламо те важодемась пек стака. Важодемась пек стака. Ну и реветне кармасть аламо кирдеме вот лия велетнесэ икеле ламо ульнесь эсенек велесэ, шабра велетнесэ, шабра районтнэва не аламо. И вот тень кувалма минек лететь муемс ревень понат Башкириясто, минь тосто муинек неть ломатне, конатнень улить ламо покш ламо ревест, и сынь, зярдо минек понатне прядовить кевердицятнень, минь звонятано то, тосто ускить машинасо. Вот, вот тоже стакачи, минь эсенек а муянок тия понат. Александр Иванович, ёвтнеде ней лембе кемень музейде, кона панжозель зярыя иеде теде икеле тынк велесэнть. Кавто тёжат котоце иестэ минек панжозь ульнесь Орозбие велесэ музей кемень, те васенце музей кемень кевердимка кедьсэ, аволь машинкасо. Вот. И, конечно, те шкас вот ютась уже кемень иеть, сёксня топодсь кемень иеть. И минек тонадсть аватне и цёратне истя парсте кемнень теемест. Икеле парсте теильть, а не седеяк парсте. А аватне истя мазылгавтыть эсест, что сынь кармасть аволь парсом кемень, кемень как кантлимка ёнкст, а и как произведение искусства. Александр Иванович, тынь тынсь якситядо понань кемсэ? Конечно, конечно, конечно. Чтобы ванстамс эсеть шумбрачинть, эрявякамс понань кемсэ. Вечкевикс ваныцят, а ней невтяно кевень кевердемань коряс мастер-класс. Брали и шерсть брали, значит, здесь. И когда они стукают, струна отдает обратные, и нередко получали вот этим вальком, этим вальком в лоб, да. И первые дни, недели, месяц ходили с шишками начинающие, видите, шерсть бьется, отделяется друг от друга, станет рыхлый такой. Это долго. На одну пару где-то надо бить, ну, час-полтора. Шесть надо отсюда брать. Раз, раз. Уже вот именно становится. Во, молодец. Во, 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 во. Во, ну и вот. Ну, это не женское дело, тяжелая работа. Получается. Килограмм 4. Весь оттуда берут и одинаково везде ровным слоем. И там, где будет стопа, ноги, туда кладут шерсти больше. Потому что ж, там должен быть толще, теплее должен быть. Вот таким образом вот, шерсть битую берут, отделяют, ну и раскладывают по размерам. Раз, два, три. Так. Раз, два, три, четыре, на один больше. То есть это значит, ну, на 30, на 30, 30 размер. Это значит на ребенка, которому где-то 4-5 лет. Опа, опа. И все, готово, готово. Если нужно, побелят еще, почистят немножко мелом для того, чтобы еще лучше обезжирить. Потом это постучат, и все, станут беленькие, чистенькие. Но если нужно очень черные, то их красят. Александр Иванович, сюкпря кортамонь кисэ. Вечкевикс ваныцят, ледстяса. Течинь кортамонок минь ветинек Мордовия Республикань Пушкин лемсэ раськень ловнома кудосто. Программань инженек Орданьбуень Орозбие велень администрациянь прявтось Александр Аржаев. Теньсэ программанок прядови. Вастомазонок.